Oh, Alo, da, brzo posao ovdje imam paket. dobro, ja sam u Novo Lanište, broj kuće 99. Vidite, kako da nađem broj kuće 99 u Novo Lanište. Pa piše, ima brojevi na kućama. Kako? Ja ne znam sad. Ne znam. Kažete mi, objasnite mi vi po putu jebi ga. Pa dođeš u centru sela, kod doma u Novo Lanište Dobro. i onda ideš pravo 50 metra, skreneš sa leve strane, prođeš potok i onda prvo se okače desno. Ima, piše brojevi, pišu na kućama brojevi. Čekaj. Kaži ti meni je li asfaltiran put? Jeste, A? asfaltiran. Znači, uđi mi od ove Nipić, kako se zove, prodavnica, prođe. Ne znam, ja sam doseljen ovde, slavo poznajem ovaj kraj. Pa jebi ga, ajde izađi onda na glas. Ne mogu da izlazim, malo mi dete kuće, ako možda doneseš, znači broj 99, znači objasnio sam ti, dođeš do doma, slušaj pažnju, dođeš do doma, dobro bre brate, jel mogu da dođem do reči od tebe, šta je s tobom, dođeš do doma, skreneš levo, skreneš desno, šta je toliko komplikovano, ovo je Lanište, nije New York. Slušaj, brate, nemoj da se praviš pametan, nego ako ćeš paket, meni da te nađem, nemoj da... Brate, imaš adresu, broj 99, objasnio sam ti lepo, donesi ako hoćeš, ako nećeš, šta ti kažem, srećan rad i ćao, šta ti kažem? Ajde, čao. Ćao. Ćao.